Ng'a genda batebie, mbabwate amaiso, ko mbari gokora ng'aki? Mbabwate amato, ko mbari koigwa. Yaani baigwe ng'a gaki ekebungo eki aro pi inche giakuna, yaani ona koigwa chitaeka echi akaransete, buna agosoka egeita gie ekanisa, ekebungo giatigara arari. Maete tari obwanchete. Oborebi bore ime yaito obonge. Alafu naende akore ki? Amo nabaruoti bare ase ekerogo Naende ki'oboruoti. ngotindia are abaruoti bare ase ekerogo ki'oboruoti. Ko bono tiga ndababorie, riria abamura aba bagaroka, bagachiera epresident, imbora nabo yagogete sana? Bakamoonchorana, bakamootorana, erinde erio ebinto biche buya, agatinda atanyweti. Alafu. Na abakuani. Abakuani bonsi ngotinda bare, mwarora mbatinda? Ee, Na tari aba- ebancha, tari ebancha. Bibilia yateba ng'a obatebi iga, nintindie abanto bonsi pi. Alafu.